Weekend yapitayi kunatulukira kamwana kena komwe kamatchedwa kuti no Mahempe nde basitu pa microphone pa gulu ngati apo basitu kukuwa pamene padza iyayi malangizo kwa APM president wa dziko linoli iyayi asamakonde mahule iwe mfana iwe zona motino minali lipita muthalika uja kakhaleno munthu ono tinazika yankhulidwa zacho zinakhumudwitsa anthu ochuluka kwambiri olo ineyo nazalingalira nati nkhaniti ulutse komano pano pa YouTube palito malamulo sitimafuna kwambiri kuti no anawa azizuzidwa kapena azitozedwa nchifukwa tingokupatsani dzina lake sitikupatsani video imene anayankhula iyeyo zimene anayankhula zotingofotokoza anayankhula zotani komanso sitikapo nkhope yake mwanayo pano sitingapange zimene zoti ufuna timuteteze mwanayo komano nkhani ndona kuti mwana anayankhula zimenezozo kunoti ati malangizo wapita muthalika iyeyo asamakonde mahule zinali zokhumudwitsa kwambiri and anthu ambiri sanasangalale nazo zimenezi komabe funso kumati zimachitika kuti zimenezi chifukwa pamapeto penipeni pona kuti no anthu amapangitsa zochitika kumene anakonza mwambo umenewo ndizotabwera ndikupepesa tingofotokozabe mama likapo choncho chachinachitika nchonena kuti kulitu organization ina tingoti no kagulu kena komwe kamatchedwa kuti no Maso Awards iwo watu amapereka mphoto zosiyanasiyana kwa anthu amene achita bwino amaluso osiyanasiyana oyimba kamapanga ma designing amasoka bwino kayande kuti no ndi mamodelo azimayi aja amene amapezeka kuti akavina mu nyimbo komanso kuoneka mmakanema kubwera apo nde kuti no wabwera kayande amene amapanga zamasewero akutinso content amene no amachita zinthu zosiyanasiyana mmasamba mchezomo anthu ndikumaonera zimenezo ndeno mwana ameneyo yemwe akutchedwa kuti no Mahempe iyeyutu anakagwera mu kategori ya anthu amene amachita zinthu zosiyanasiyana mmasamba mchezomo ndipo panali gulu penepo achina trick nkhata kunali kumene kwako kunali anthu angapo ndithu achita abambangiri kamatero ka anthu amene onse awo achina chipi aku TikTok ku onse anapeza kuti amavoteredwa ndi achina Mahempe anali gulu limenelo peza kuti Mahempe mwana wachichepere ndi wachichepere mwina ngatanga khalo wakulirapo ndikuti akuyena azithamangira mwina 11 years komanso ndi 11 years ndikuona ngati achuluka mwina chama zaka 8 kumakafika 10 ndi wang'ono kwambiri ndiye mwana uja anthu anamuvoterayo kuti no ife tikufuna mphoto yonena kuti amene wachita bwino chaka chino kumbali yotisangalatsa pazochitika za mmasamba mchezo akhale mwanayo Mahempeyu ngati mbali imodzi yotani yomulimbikitsa mwana uja wapezeka zonena kuti chani basa anavoteredwa wawina kumene kuja mphoto yayikulu wakaposa achina trick ndi anthu oti amachita bwino achina trick nkhata makamaka ku TikTok kuli ndi kuti achina bambangira amenewo amachita bwino kwambiri zisudzo zabwino koma onse aja kuasiya ndikumpasa mwana uja ndiupeza kuti wapasidwa mphoto ija zabwino tikulimbikitsana mwana iwe bwera uyankhuleko ndekuti kunali gulutu kumene kuja sinangana anthu oyimba chana anthu osiyanasiyana ali kumene kujako pagulu mwana uja wapezeka zonena kuti ndikufuna ndiyankhule malangizo anga ndikufuna ndipereke malangizo kwapita muthalika inde ndikudziwa iye ndi president wa dziko koma ndikufuna ndipereke malangizo kwa iyeyo kuti no asamakonde mahule sizinayende bwino olo ndi pang'ono pomwe kuti inu motino amene mwampatsa mukumpatsa mphoto zoyankhula zake nazikhala zimenezi ndikunaliro madebate ambiri tipange naye bwanji mwana ameneyo awazonongera tsogolo basi fesi tidzamveranso zinthu zako anthu anayankhula zambiri komano pamapeto penipeni anthu ambiri amanena kuti tatiyeni timvetsetseni ni mwana wang'ono wangosowekera mwina guidance inde zomwe apangazo nde sitingazichotse kunoti ndi zinthu zotino basi zingopita choncho wapanga zolakwika koma ngofunika timpange guide bwinobwino anthu amene apezeka zoti amamutsogolera mwana uja ngati no mamaneja amene amamuyang'anira kumampasa maganizo osabwira kupepesa kumangokhala ndekuti no zinachitika Saturday I think madzulo Sunday lonse anthu aja kungokhala acheto osapepesa koma zatuluka no video khala ngati dzulo mwanayo atapanga ka video koma ndeti patapita no zinthu zija zazungulira anthu ayankhula zambiri iwo amamutapepesa nthawi imene akapepesa mochedwa mwana uja bwino zopepesa apepani sinayankhule bwino ku mtundu wa Malawi
komanso ndanyazitsa president chani mwaona. Komano anthu ambiri amati timvesese kuti ndi mwana mwinano apangidwe guided bwinobwino chabwino. Ndeno zinatsalano waja amaso awadi kuti ndemutenga mphotoyi ndikumpatsabe mwanayi chifukwa ndekuti kuti mphotoyi kumuyenera mwanayi ndi zimene akuyankhulazi fa mwanayi sizikuyenezeka mphotoyi kumuyenera uyuyu. Kuli anthu ambirimbiri ukwe kuli achina amati Mr. Atelo ngati mmatsatira pa Facebook Atelo ameneocha anabwera ndi maluso osiyanasiyana okopa kwambiri zabwino amene osanasankhidwe mwakampasa mwana akayankhulaso zake tipange bwanza noti yaye awawa kumaso awadiwa amene amapanga madongosolo amenewa amphoto zimenezizi abwerano sopano ndi chikalata chimene muchiona pa screen panopo ndipo akufotokoza kunena kuti iwowa ndopepesa kwambiri ku mtundu wa Malawi, ndopepesa kwambiri kwa president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa cha zimene zinachitika ku function yawo zomwe anapanga mwana ameneyo Mahembe sizinali zabwino. Ndipo no iwowa ndizoti no alengalira kuti tipange bwanji kodi mwanayi timulande mphotoyi. Ndaganiza zoti mwanayi samulanda mphotoyi amusiyira mwanayi akhale nayo mphotoyi. Koma chimene angapange ndichonena kuti ndekuti mwanayi akuyenera mwina aphunzitsidwe kuti kodi no kukhala pa gulu limakhala motani, kodi zoyenera kuyankhula ndi zotani. Nangasi ndi otchuka pamene watchuka ngati celebrity ndekuti kuyeneranso zikhaso ndi khalidwe labwino. Komanso tipanga madongosolo onena kuti no tiphunzitse no anthu amene akumalandira mphoto zimenezi komanso anthu otchuka osiyanasiyana kuti nokodi azikhala bwanji. Fasi mwana yekhayo alikonso ena otchuka oti mmadabwa zoti iwe moti iweyo kutchuka konseku moti no zoyankhula zako zikakhale zimenezizi sukutha kupanga filter kuti zimenezo sungaziyankhule pa gulu ngati panopa zikhala bwanji kodi akuyenera azikhala motani. Nkhani iti pangaku expand makamaka motere tiyambe ndikuona kuti no awo achita bwino akumaso awadi kupepesa mwanayo tikuyenera kumvetsetsa ndi wang'ono ngakhale betinga zingakhale zopyetsa mtima kuti no anatukwana atsogoleri wa dziko anthu beputsa kwambiri fa Peter Mutharika si level yake. Peter Mutharika ndi ali ngati ndi munthu ndi gogo ndithu ndi gogo. Peter Mutharika ndi munthu wankulu and on top of that komanso ndekuti no ndi munthu wa ulemu wake president wa dziko ndi zomwe apangazo nzolakwe. Komano tisayang'ane kwambiri mwinano kupititsa patsogolo zidane komano tiyane kuti mwanayi angaphunzitse motani. Choyamba ndingonena kuti no makolo ake mwanayi number 1 how do you raise your child chifukwa mwanayi ndi zimene wapanga mwana ujayi ndi zimenezozo zimene inuyo mmamphunzitsa mu nyumba mwanu. Kozani anawo manyumbamo choyambirira ndi chimenecho fa olo wasatengera lisazirani akhanu munamphunzitsa bwino iwe zoyankhula osamayankhula motere kuyankhula kukhala bwino ndi anthu eyo zilemekeza akuluakulu ndikofunikira chachani zimene zisakana olasangawita bwera motana kumbwino kunyumba kuja amandiuza anandiphunzitsa motere ndizipanga motere sanakapanga zolakwika mu nyumbamo makolo you are to blame. Choyamba ndi chimenecho. Chachiwiri nchonena kuti mamaneja ake amene amamutsogolera kodi no inuyo mwanayo mumampasa zotani zoyankhula zake oluso munampase kuti ukapita kumeneko ngataka kufunsa kuti no tiyankhuleko kayankhule zotere sumunathe kumuuza zimenezo zinakatothandiza mwanayo. So pamene papa ngati angangozite ngati no zati poti anthu akunoti no akhozokhululuka ndi basi zatha iweyo so osafuna kuphunzirapo kanthu ngati mwanawe ndekuti tsogolo lako lopanga zitsutsozi ukuliphaso pamenepo. Chinanso akumaso awadi zikomo kwambiri kunena kuti at least maso mwa mzindikira kunena kuti no palakwika pena pake ndi mukufuna kukonza ndikhulupirira Peter Mutharika ndi amene aja ndi master amatha pena pake kukhululuka. Ndikhulupirira zoti ziweza anangoziva nkungoziblushiraso kuti zachiyani zimenezo ndi zambiri zoti ndilingalire zimenezo obviously ngati sanapange zimenezo akamva zipepeso zanu akhala alede kukhululuka. Munamuva mana kuti ananena kuti inetu munthu akabwiro sandipepesa ndimakhululuka foro azindikira kulakwa kwake. Mukumbukira anakamba zimenezo kunzuzu ku msonkhano wa DPP akumfunsa nkhani zokhuzana mtambo anoti akabwera ndimakhululuka mwayiona. Komano tikambepo ono apa point yokhuzana ndi anthu amene ndi otchuka ma celebrity ma influencers atola nkhani kumene anthu otana anthu otchuka oyimba anthu opanga zitsuzo ma model otani kutchuka kumenera kuzibwiraso ndi code of conduct imene uzikhalira ukatchuka mwayiona.
mmene udziyendera, mmene udziyankhulira, zomwe udzichita, mavalidwe yako, zinthu ngati zimenezozo. Kodi ino mukatchuka mumakhala pasi ndi kuzipangira draft zinthu ngati zimenezo kuti neyo moyo wanga sopano uziyenda motere. Tengani chitsanzo chabwino pa Lulu oyimba Lawrence Khwisa amakamba kunena kuti ineyo tusinimamwa mowa, osati fo yonena kuti sinengamwe mowa, koma ifo yonena kuti ndikamwa mowa ndikakalowa mbala ndikapita uko ndikapanga zotere ndimayimiratu mablanda akuluakulu, ndikuti ndikunyazitsanso mablanda amene aja ndi ulemu wake nalingalira zoti ndikuyenera ndizikhala motere. Nditamuonani moyo wake wa Lulu mmene umayendera zabwinobwino, always relevant, samaguga chaka chinachiyo, samakhala kutikita nyimbo enda kuchita bwino anthu akumukonda, simuzamva skando ya Lulu chane zosatheka zimenezo. Inunso kodi mungakhale ndi zimenezo? Enanu ndenditatsikana mukatere mwavala zosakhala bwino. All that is part of code of conduct. Taphunzirani kukhala bwino ndi anthu. Pamene mwatchuka muziwe zonena kuti pamene popo ndekuti zambiri zizembekezeredwa kwa inuyo. Ena azembekezera mugwe, ena azembekezera zoti muchite bwino, nde mukufunikabe muzikhala otsamalitsa mukhalidwe kanu. Mukhale ndi code of conduct yanu kuti muzikhala bwanji ndi anthu pamene mwatchuka, ndi zofunikira kwambiri zimenezo. Kutchukako kumabweranso ndekuti ndi ziphinjo zake, amati kutchuka ndi ngozi, nde mukuyenerabe muzikhala mosamala. Taphunzirani zinthu ngati zimenezozo. Ngati kuli zochitika ngati izi ndekuti mwakonzekera kumeneko ndikapanga kuzorani ABCDFG zakuti sinkapanga, zakuti sinkayankhula, zakuti sinkapanga, zakuti sinkapanga motere kukonzekera bwinobwino. Mukafika kumene kucha zabwinobwino ndekuti palibe chingakudzidzimutseni mukapeza kuti mukapanga. Conduct yourself in a proper manner. Otherwise zomwe zinachitikazi sizona zinthu zabwino zinakatha kupewedwa kana khala zonorana konzekera bwinobwino. Titaphunziranso mukhale ndi ma code of conduct amenewo, zinthu zofunikira kwambiri. Malangizo amenewo for free kuchoka ku Malawi Trends komanso Justin Tech Malawi, ofuna kuwatenga wina sakagwa kupanga zolakwika ndekuti kukhala kusaphunzira kuchoka pa mistake yomwe yachitikayi, zomweno zikhale kusogolo kuno ngati zizachitikenso tizizangogaza opanda kumvera chisoni. Muli maganizo pa nkhani imene osantukwana mwanayi fa mukantukwana magayi muti kasoba mavuto sofewa malopano ndi osamutukwana mwanayi just kungomvesesa ngati muli ndi malangizo abwino tangompasani malangizo abwino mu comment section mo, koma ndikuti tilemekezanenso mmenemo akuti.